guru kepada Allah, maka muncullah hatta yang dalam siapa tahu kamu itu sehingga bisa mendengar ayat-ayat Tuhan dan dia berpengaruh bisa ikut dalam. Main, Nona. Anjo kita mau. Untuk ibadah.